Sæl, hvað heitir þú? Ha? Hvað heitir þú? Hvað særu? Hvað heitir þú? Ég bara gæla kláraði. Veistu eða ekki hvað heitir? Þú var svo stoppið það. Þú var stoppið það. Nei, þetta var klipt. Á, ok, frá. Ég veit ekki, já. Þetta grínast það. Ég veit ekki hvað ég á að segja, bara... Ok. Hvað hérna er það fyrst sem þetta hugst þú heyrir Sölvi formaður? Ríða. Ok, er eitthvað sérstakt sem hann hefur sem heilla fyrr? Þetta ekki, snerpileg rödd eða eitthvað. Ok, eitthvað fleira? Eitthvað stórt, eitthvað mikið. Hann er semst með stórt og mikið? Já. Hversu stórt, cirka? Svona. Ok, takk fyrir komuna. Hæ, hvað heitir þú? Þorkell Þráðsson. Er eitthvað sem þið finnst ógíslegt? Stelpur. Býttu þú svo þú ert... Mami. Já, ok. Eitthvað er sérstakur? Örlugur. Nú, af hverju? Hérna Gaur. Svo þú ert ekkert fyrir stelpur? Nei. Og eru til í Justin Bieber? Justin Bieber. Ok, takk fyrir. Sæl, hvað heitir þú? Ég heiti Bríet Mörk. Hvað er elsti gauður sem þú hefur verið með gamall? 39. Og hvað er þú gömul? Ég er 16. Já, vá. Og við hvað vann hann? Vinn í bóksölunni. Hvað, sagðist hann vera eitthvað annað? Læknir. Og hvernig tókstu því þegar hann sagðist vinna í bókasölunni? Bara fínt. Fyrir varst ekki að reyði það? Nei. Hva? Okkur ekki? Þar. Já, ok. Ég skil. Sæll Þórir, hvað ert þú gamall? Ég er sæst 15 að vera 16. Er eitthvað sem hræði þig? Tepil í píku. Svo þú ert líka meira fyrir... Eitthvað hommalegt. Hvað er það heitast sem gaur getur gert? Það er sem allt sko, ég veit ekki. Getur nefnt eitt? Eitthvað sem er dettur fyrst í hug? Bara hlaupa nakinn á hringtorgi. Svo þú ert svolítið fyrir að sjá sprellan á hreyfingu. Ekkert eitthvað. Svo hann þarf ekkert að vera sveiflast. Nei. Sæl, hvað heitir þú? Kristín. Og hvaðan ertu? Hvað gerir? Ok, fólk hefur svolítið verið að tala um tippastærðir. Hvað myndir þú segja að væri svona meðalstærð? Cirka pott. Svona. Rám. Því veist þetta ekkert verið neitt astnalega stórt? Ekki hugmynd. Hvað er margir leiðmyndir sem þú hefur átt stund með? 36 og 23. Já, vá! Og hvernig finnur þú alltaf þessa karlmenn? Er í krónun að gelta á fólk. Allt í lagi, takk. Sæll, hvað heitir þú? Steinar. Hvað myndir þú segja að væri meðal limastærð? Svona eða eitthvað. Og hvernig er það á þinn? Og hefur þú skýrt félagann? Hvað heitir það? Örlugur. Af hverju skýr hún örlugur? Hvað, eða ein? Engin sérstök ástæði eða það? Þetta er verið eitthvað. Nei. Þú bara ákvast þetta allt í einu. Tjóllíkur.
Sæl, hvað heitir þú? Elsa. Hvað, eru busa bara með svona stórt tippi eða? Hvað finnst þér að vera svona venjuleg stærð? svona. Ok. Hver er svo merkilegasti maður sem þú hefur svo hjá? Ég veit það ekki. Er þetta nefna einn? bara Brad Pitt. Hvað, hafið það engar afleiðingar? Já. Var eitthvað sem fór í taugarnar á þér eftir það? Þegar fólk trúi mér ekki. Voruð þið að prófa einhverjar flippaðar stellingar? Ég veit það ekki. Gera ekkert mikið flippað, sko. Þetta ekki mikið því. Nei, heil ekki. Sæll, hvað heitir þú? Albert Úlfsson. Hvað finnst þér vanta enn í lífið þitt? Vanta skinku. Já, þannig að þú ert meira svona fyrir skinkuna þá. Já. Þú ert ekkert að stressa, sko, við klippum þetta allt til. Ég á trísbuff og tær kókumjólk í hátíðin. Hvað ertu að tala? Ryggsúr. Ha? Hvað ertu að gera? Ég á trísbuff og kókumjólk. Ég veit, þú sagði þau áðan. Ha? Ok, ég held að hann sé á okkur, ég ekki bara enda þetta.